NU sebenarnya itu kan empat. Yaitu ko NU eppa. Nomor siddi amaliyah, amalanna. Yang kedua adalah fikrah. Kemudian yang ketiga adalah ghirah, semangatnya. Kemudian yang keempat adalah al-adl. Iya. Jadi, iya tu ko NU melo itanrai Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, nappa itu amalanna irisseng memeng. Karena fikihnya itu sebenarnya fikihnya Syafi'i, tapi menerima empat mazhab. Jadi itu ampai NU itu toleran. Dena magala mappasalah. Cuma alena mi tuli pasalah. Iya. Cuma karena tuli ipasalaki, kemudian kita membela, seakan-akan kita ini yang melawan. Makkiro. Jadi napasalai te kunnu'e, napasalai bismillah, napasalai baca doa salamae, napasalai doa bersamae, napasalai istighosae, yasinangnge napasala. Kemudian kita melawan itu dengan dalil, nasengngi membikin kekacauan. Makanya silakan jalankan. Maulid bid'ah, Isra Mi'raj bid'ah, tapajokka bani, pajamotu gora ko cau. Iya, baranna yolo cau, iya ga toli mappasala, iya ga toli pasala. Idi mani bawang. Nah, kan itu kuncinya. Makanya karena kita punya dalil. Nasaba iya tu agama ya Pak Bu, itu butuh sanad. Makanya saya itu ceramah, de tu nengka makkeda menurut iya, saya ndak berani. Karena saya bukan mujtahid. Jadi taniaka mujtahid, yasengnge mujtahid orang yang sudah berhak menyampaikan pendapat berdasarkan dalil Al-Quran dengan hadis. Nah, kega tau wedding barani passu pendapat, nabacami haddese'e nappa alena barani simpulkangi. Orang yang menghafal minimal 600.000 hadis Nabi. 600.000 haddese, wedding yapala, yapala pakorangnge, menguasai ilmu nahwu saraf, balaga, ma'ani, kemudian ulumul Quran, Al-Quran, ulumul hadis, kemudian fikih dan usul fikih. Asera paddissengeng nakuasai, nappa wedding mengeluarkan pendapat. Nah, itu. Jadi kita di NU itu masih pakai menurut Imam Syafi'i, menurut Imam Malik. Karena dia adalah ulama yang hafal ratusan ribu hadis. Jaji matu ko engka pendapat ipassu makkoro natakko salah, magampang, dena to malasa ulu. Apa Imam Malik mani tanai? Kan begitu. Sama ji Pak Camat, narekko pasenna Pak Bupati, napalettu, na de nasepakat masyarakat, makkeda bammi lo mutanai Pak Bupati. Alena mi podangnga. Nah, kita juga penceramah begitu. Kenapa pakai pendapatnya Imam Syafi'i? Bukan mengatakan menurut saya. Karena orang yang berhak mengatakan menurut saya adalah orang yang kapasitas ilmunya itu menguasai sembilan ilmu. Nah, itu ya ampai, Pak, de ubarani. Ya ko engka ado, makkeda menurut Imam Syafi'i, maka menurut gurutta Kali Sidenreng. Iro gurutta Kali Sidenreng, pendapat matu Imam Syafi'i napake. Iya. Jadi saya itu nanti kalau ditanya, "Mana koro pendapatmu?" Gurutta Pu Kali makkeda. Gurutta pau itu, lo mutanai, tanai gurutta nakkeda pendapatnya Imam Syafi'i. Nanti Imam Syafi'i. Makanya orang masuk surga itu bisa dengan syafaat ulama. Nah, makkiro. Jadi itu hadis Nabi, orang masuk surga itu bukan apa iya ko amala'ta mi melo ipake tama suruga silada-ladaki. Iya tona cinampa massempajang, iya tona kalesse-lesse. 5 menne massempajang, sitengnga jangngi maggosip, na bangkerro. Ya kan gitu. Ya begitu. Ini yang penting saya anukan. Saya ndak salahkan, tapi ilmu itu memang harus. Makanya, iya tu okko agamae de na magampang, Pak. Banyak hal yang harus ditinjau. Makanya upasengi yang di Nahdlatul Ulama ini, ibu-ibu muslimat ini, baca salawatan, kayak itu salawat emang kamu ega. Tapi salawat yang paling sempurna itu naseng Nabitta, itu salawat Ibrahimiyah, itu Bukhari Muslim. Iya. Jadi aja na de tabaca, ka ibacamu iyaro to? Iya tassempajang lima wettu, tette tabaca. Iya tattahayya paccappura, tette tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Muhammad fil alamin innaka Hamidum Majid. Tette ibaca, itulah salawat yang paling sempurna. Itu hadis Bukhari Muslim itu. Iyanaro salawat sukku asenna ero. Iya ko makkeda mopi, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad," atau "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad." Tania pa salawat sukku iya tu. Apa depa natama Nabi Ibrahim. Ah, iya mi yasengnge salawat sukku, yalai kama sallaita ala sayyidina Ibrahim. Iyana riaseng salawat sukku. Menurut penjelasanna dua tellu tau panrita pahakikie, nigi-nigi bacai akkatellu napasitodongi, nappa millau doang, maka itu pintu langit dibuka. Doanya diijabah. Nah, iyatu ampai ko to melo millau de baca katellu iyaro. Tapi de nako sempajangnge, isaliwenna. Mattahiyya kamake tabaca katellu. De, isaliwenna mi. Makanya ulama kita mengajarkan, kega wettu na makanja ibaca, de to gaga makkeda iya, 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 iya. Makkeda toni tetapkan, cuma engka mi yaseng wirid. Yasengnge wirid, sikkiri ibaca, imma gina aya, imma gina salawa atau doa, tapi iyaro ibaca idi pattentui wettunna, idi to pattentui jumellana. Iyanaro yaseng wirid. Iya matu ko taamalkangi matteru natakko engka barakka'na talolongeng, makkedai warid. Tania waris ya. Warid. Nah, iya ko makkedani warid berarti barakka'na sikkiri e iya amalkangi manennungeng. Jadi itu aja anunya, Pak. Jadi ke idi mani bawang, makkeda iya ko meka jokka ubacai. Kan begitu, engka tau makkeda ko meka matinro ubacai. Namo iya mero salawat, kan mega to, iya ko makkeda salawat sukku berarti iya tu. Iya mi ko makkeda salawat pokok ka biasa ya kali to. Bicara ogi salawat pokok, nasaba magi nangka pokok, nasaba engka sukku. Magi naseng salawat pokok, makkeda bami Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Iya bami ro, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kega wettu dipake? Mega gunanya itu dalam ilmu hikmah itu. Iya ko engka asu mabbuka setan, biasa ki mangkalinga to, makkeda, "Au." Iya banna tu tabaca, langsung mammekko iya tu. Ndak usah aja tarukai. Akkarabanni Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, mammekko iya tu. Tanpa disuruh diam itu diam. Iya ko engka olokolo mangaru, iya to tibaca. Tenang iya tu. Iyanatu ampai iya tu nasuroki baca tau panrita ko to melo jokka. Kalau sudah naik di kendaraan, mamotoroki, mangotoki, tabaca iya tu. Iyanatu nakkeda gurutta, degaga tau leppo asu ko iya tu nabaca. Nasaba de nulle asu poloi olona tai ko iya tu nabaca. Binatang itu mabela mopi ko matinro iya tu moto. Itu barakka'na itu salawat. Iyanatu nasa te salawat pokok. Iya matotu napake narekko cie te nakenna paremma. Ko melo i matinro nabaca iya tu. De nakenna paremma. Yasengnge paremma paddissengeng nasabari de namemmoto te. Iyanatu biasa makkeda campai mage niala gaganna. Iyami tu ibaca. Iyanaro, apa, Bu? Iya, hipnotis. Ah, iyanaro ibaca itu salawat pokok. Iya, magi naka salawat pokok kan maponco itu. De nalai Sayyidina, makkedami, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Engkau pa maponco na iyaro. Kau pa maponco. Iya ko maponco e na iyaro, tanniana salawat, makkedamani te salawat Jibril. Ah, iyanatu ibaca makkeda, "Sallallahu ala Muhammad." Ah, itu. Jadi, de naga cau ponco iyaro, de naga makkeda Muhammad, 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 de. Tapi iya tu makkeda Muhammad, itu ada hadisnya. Jadi kalimat Muhammad itu sebenarnya ada malaikat yang menjaga. Iyanatu ampai to matoatta riolo ko engka tau melo buang makkeda Muhammad. Kan begitu? Dan itu bisa ditolong. Nah, saya dapat hadisnya, ada di rumah kitabnya itu. Jadi ko engka tau makkeda dega dalele nangka. Itu orang tua kita dulu itu naruntu maneng iyaro, makkeda ka, "Ina, magala memang tima baca gurutta biasa, bahkan makkeda naruntu maneng." Kita kan pelajari salawat nih. Nah, itu salawat kan mega. Nah, tadi yang saya bacakan, salawat burda itu. Maulaya sholli. Iya ko iya tu naamalkan tauwe, insya Allah de nakekurangan nganre. Aja tamasela makkeda engka de nagenna, asewe de nagenna, genna insya Allah. Cukupkan. Iya ko kui pesantrengnge naamalkan te de napaja tame tu dalle'na tu sikola. Iya. Itu Maulaya Sholli itu. Makanya Kiai Wahab Hasballah itu berwasiat. Salah satu muassis Nahdlatul Ulama. Jadi muassisnya itu Kiai Khalil Bangkalan Madura, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Wahab Hasballah, Kiai Bisri Samsuri. Ada yang menambah Kiai As'ad Samsul Arifin. Jadi itu tiga Kiai Wahab Hasballah itu mewasiatkan siapa yang mendawamkan, yasengnge mendawamkan, nigi-nigi tau pakkuli-kulingi nabaca, maka dia tidak akan pernah kekurangan makanan. Namo pole paccekli, yasengnge paccekli serra lampe, de gaga-gaga melo iduppa. Ya ko naamalkan itu, insya Allah dia nacappuri anre bolana. Istilahnya diselamatkan itu dari kekurangan makanan. Iya. Barakka'na itu salawat burda itu. Tapala maneng mo to? Depa. Iya. Itu tadi yang saya baca, gampang mo tapala tuh. Iya. Kemarin saya ke Tebu Ireng, di Madrasatul Quran Tebu Ireng. Itu salah satu pondok tahfizul Quran yang punya santri 1.500. 1.500 santri. Nah, kemarin saya sempat tanya, makkedaka, apa cidi-cidi kabupaten? Makkedaka, bagaimana nah hebatnya santri di sini menghafal Al-Quran, nangka manenni je pole seluruh Indonesia, magana hebat na makkapala, nasaba pesantren-pesantren peloso'e lagi maderri makkeda maga hafalanna. Dia mengatakan, hafiz terbaik yang diwisuda kemarin di sini, Pak Ustaz, 5 jam setengah, 30 juz. Satu kali duduk. Iya. Jadi ciceng mi tudang, nabacai 30 geso, empat orang yang menyimak. Dan itu wisuda terbaik. Tidak ada salah sampai selesai. Iya. Jadi, iya tu ko komputer maderri mo paheng. Tu barakkana Quran. Tapi kalau itu kan masih biasa. Jumlah santri 1.500. Sidogiri itu kan 17.000 santrinya. Jadi makanya, ya ko makkedai te pesantren besar di Jawa, ya besar tongeng tu. Ya mi di ko ku Sidrap nakkeda pesantren besar, paling 1000 santrinya. Itu. Ya ko ku Jawa nakkeda 1.000 santrinya, makkeda itu pesantren rumahan. Bettuanganna pesantren bola. Nah, itu. 1000 santrinna. Kalau dia 17.000, kalau kayak Temboro itu kan 24.000. Jadi, itu pesantren. Saya juga pernah ke anu, Bapak. Pesantrenna gurutta ko NTB. Iyo, pokkoro manyameng memang, cuma de' mi nulle terapkan ini. Sebenarnya rumah seperti ini makanja. Jadi iyaro pesantrengnge napasangi toa, napasangi toa koro siddi desa, pasangi toa, ipasangi corong. Jaji de' nako masigi itaro corongnge, itillo ko bolana masyaraka'e, okko coppo bolana itaro. Lebbi 20 toa koro siddi desa. Jadi iyako mappangajiangngi guru ko pesantrengnge, nangkalinga masyaraka'e, magguru toni ko bolana. Jadi iyaro santrinna tannia bang okko ero pondo'e, namo iyaro masyaraka'e pabbalu kajue, padangkangnge, gae ko mai mappesantreng maneng. Nah, itu kakak makanja tu, iye. Cuma iya ko ke kampotta macai, paganggu-ganggu tu be matinro, nangka topa tuli manenna, manenna. Kan begitu. Iya, jadi sebenarnya itu bagus, Pak. Iya, jadi magguru. Jadi iyaro ustazna okko mi pesantren mappagguru kitab fikih. Tapi nangkalinga maneng masyarakat, okko dare'na magguru, mattangangngi ko galungnge nangkalinga, oh, makkoro pe hukumna sempajangnge, iyaro rokon-rokonna, naggurui matteru. De'na nalao ustaz e maddakwa ko bolana masyarakat e, nasaba okko mani pondokna. Ka makanja tu iye. Iyo pu idi masyarakat ta iya namo di corongnge nali, nasaba de' mo pada magini. Gitu kan. Jadi memang perlu pembiasaan. Iya. Tapi sisala memang, iya ko anak pesantren na pura botting, nappajajiangeng anak, nangkalinga suara-suara carama makkoro, nangga biasai. Nasaba purani naalami. Iyami ko tau de' nangka na pesantren mangkalinga, cia matinro matanna. Aja ni je to mabela, Bu. Iyanaro ba majjenne ko to me matinro. Iya ko tau mabiasa majjenne ko me matinro, de' na me matinro matanna ko de' najjenne. Iya to ko tau de' na mabiasa. Ina, iyana pura nagessa wae rupanna tuli lala matanna, cia matinro matanna. De' na me matinro matae. Kenapa? Karena itu faktor kebiasaan. Iya. Iyanatu ampai tau panritata makkeda passa-passai jo alemu massempajang subuh 40 subuh. Kan begitu? Iya mupassai alemu massempajang subuh 40, manyameng iyatu lo monri. Pada mitu PNS e ko engka le mutasi. Engka lette kampong mabela, iya ko bunga jokkai maddareke bela paga, tapi iya naganna 30 nasa macawe-cawe moja seddi. Itu karena sudah terbiasa. Iya na, iya ko beradaptasi ni. Pada mitu tau ko pasae sadena onrong roppoe. Pesaki runtu tau sadena onrong akkaddeangeng roppoe. Iya ko lalo kidi tutu ga kapo paga maparrato te monro ko iya te ko tu dena ni maui. Mabiasa ni ingakna. Makkiro. Iya, aja na to mabela ko engka bola misalna engka pammanu benrenna to. Iya ko to tamu nasa we seru paseddi te mani di makkeda de seddi na bauna. Karena kenapa? Sudah terbiasa dengan itu. Iya. Iya, makko mati tu ko ke pesantrengnge, kadang massu mappangajian maga. Mega ni makkeda palinga-linga, makko motu matu narapaja. Iya, jadi ini penting saya kan, artinya dalam kehidupan beragama memang penting. Iya. Itu kehidupan beragama mesti berjuang aja nakkeda, oi marejjing, de, bertahap moki. De mitu nurulle siseng. Maka harus sukku to sempajangnge, sukku to baca Korangnge, sukku to sikiri'e, sukku to passidakkae, sukku to, oi, de nullei, de nullei. Tetap engka salah. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah dalam satu ibadah. Jadi mani keraji massidakka, ya ko sumbangan, oi, de gaccau, nang kasi masigi bangun, kasi ko tu sumbanganna. Tapi ko suro mappuasa, hukum rupa ga. Asa namunya tu ramalangnge sa dipapanrasa-rasa to. Tapi ko passidakka masija. Jadi tinggal mana keahlian ta, istilahnya, kega manyameng tasedding. Cuma semua ibadah itu juga penting. Nasaba engka maneng mo tingkatanna ibadah itu. Sedekah ada tingkatannya, sholat ada tingkatannya, kemudian zikir ada tingkatannya, makanya engka yaseng sayyidul istighfar, banyak itu. Iye mangaji engka ayat-ayat khusus. Iya. Jadi aja takkeda pada-pada, tidak. Allah memang mengistimewakan. Hari-hari juga begitu. Engka esso Juma istimewa, ada hari raya. Kemudian dalam 24 jam, engka to tu makanja wettu-wettu, sepertiga malam. Jadi engka metto, aja takkeda pada-pada muya tu, de, engka wettu makanja to massumbang, engka wettu makanja to massempajang, engka wettu makanja to millau doang, engka wettu makanja to massikkiri. Iya, tapi iya idi mareppae, idi mani bawa, makkeda iya keke udapi, jaji mato. Makkeda keke udapi, tapi iya ko tau panrita tu nappagurung, iyana riaseng cerdas beribadah. Engka ibadah kualitasnya besar pada waktu tertentu, tapi kalau dikerjakan di luar waktu itu, de napada. Kegana contona, passidakkai ko subuh. Iya sedekah subuh, tetap matanre. Nasaba dua kelompok, malaikat millau doang, malaikat pajaga wenni sibawa pajaga essoe millau doang. Makanya tu tau massidakka subuh itu biasa terhindar dari bala. Sebab engka metto malaikat millau doang. Tapi iya ko duha mani tassidakka, dena. Sisala, namo 10 sabbu tassumbangeng pada-pada, dena pada na. Aganna dena pada, doa malaikat. Nah, kira, jaji tausahakangngi makkeda subuh. Iya to mena lao, ko tolona masigi sebelum massempajang subuh. Assumbang memenni. Namo dena mega. Yang penting rutin. Cuma engkami pesanna gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru sekumpul Martapura itu makkeda, kalau mau terhindar dari pembakaran api, minimal 70.000 sedekahnya satu hari. Tapi aku tau de nulle. Asa ye 70 sabbu namo 10 sabbu siesso makatore. Tapi kan banyak juga toh. Termasuk kalau mau terselamatkan itu yang kita sebut dua ayat terakhir Quran Surat Taubah itu. Amalkan itu. Iya. Jadi ayat Al-Husni itu. Laqad ja'akum. Itu diamalkan itu, Bu. Tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Aja tasalai iyaro. Jangan tinggalkan itu. Karena itu amalan, pitu singkerru'na. De tangkalinga kareba maja, tidak akan mendengarkan kabar buruk. Yasengnge kabar buruk, Bu, dene ro makkeda kareba maja, makkeda tidak. Yasengnge kabar buruk makkoe. Engka anak tello salah, napalettukeng ite makkeda engka anak mokoro makkoe. Itu terhindar dari situ. Artinya dijaga keluarga dari keburukan. Iyaro yaseng tidak mendapatkan kabar buruk. Aja takkeda doccilimi de nangkalinge, de. Keluarga itu dijaga dari perbuatan buruk. Iyanatu nakkeda te sima'na tau panrita. Yang kedua, de to nakennaki musibah tiba-tiba. Karena laqad ja'akum itu bisa mengangkat bala. Iya. Kemudian, pappalampe sunga. Nah, iyanatu ko memang malampe sunga, pappalampe sunga, pappalampe umuru, ya malkang itu. Iya. Tapi akkapitu baca ya. Kan engka bacai pura massempajang assara. Jadi nomor gaga. Karena makkedami zikir pagi dan petang. Iya sepetang. Areweng. Nah, iya ko pura assara arewenni. Iya ko makkedai pagi, pura massempajang subuh, lettu duha, iyana riaseng pagi. Jaji aja takkeda cedde ladde mi tu wettunna, de, maka lampe wettunna. Iya ko pagi, nadapi tu tette 10 ele mopa iya tu, apa de pernah tangesso. Nah, makkiro. Ini. Jadi itu penting. Iya ko arewengi assara lettu sebelum isya. Ah, makanya yang paling banyak itu zikir pagi dan petang. Iyanaro batta amalkan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Iyaro cappa'na bang At-Taubah. Iya. Pabbura. Pak, iyatu 10 ayat pertama Quran Suratut Taubah, katugunana. Lima ayat pertengahan Quran Suratut Taubah itu juga. Lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah dan dua ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Kemana fungsinya itu? Ya, ko lima ayat terakhir, pabbura tau tama-tamang. Makanya sebenarnya di sekolah itu harus tahu, guru-guru itu harus tahu. Ko engka anak-anak kerasukan, talebani wae ko kaca, tabacangi lima ayat terakhir Quran Suratut Taubah. Tawarrungi ko ro wae, nappa tapinungengi ro nanae, talai sesa, tapittikengi ko matanna kiri kanan. Iya natamamu iya tu wae, massu iya tu jing. Itu cara mengeluarkan jin ruqyah dengan ayat. Ya, paham itu? Lima cappa'na Taubai baca. Itu anunya. Iya, ko to tama-tamang, tapi iya ko to naganggu kasi salah. Karena jin itu ada empat. Engka tama, engka ganggu mi. Iya ko naganggui, de natama. Tapi tuli maseleng. Engka to makkotu cama tinro matanna. I tuli liu, tuli lala matanna, iyana mega tau maseleng. Ada orang begitu. Nah, orang seperti itu sebenarnya baiknya suroi baca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa nabaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa naiso tama, nagettangi tama nappasa'na. Kemudian dia masukkan ke dalam tubuh, kemudian dia lepaskan pelan-pelan, kemudian tidur. Insya Allah tidak diganggu itu. Iya. Nah, iyaro ko engka tau cia matinro matanna. Pak sidi to lasa iya tu. Cia matinro matanna. Iya. Tapi de to gaga kodi. Iya mi mega tuli me matinro matanna. Iya. Iya tosi ko ciaki matinro, mega tinrota, Alam Nasrah. Ibaca kapitu ko manga assarai, kapitu ko subuh. Tidak banyak makan dan tidak banyak tidur. Iya. Nah, to itu barakat. Saya pelajari itu dari gurutta. Iya. Namo sijammi tinrota siesso siwenni. Insya Allah. Jadi, ko maddojaki. Tapi Alam Nasrah, itu, Al-Insyirah. Palakmo to? Iya, apal itu. Tapi ibu-ibu saya wasiatkan, ini saya ijazahkan khusus, baca surah Al-Insyirah minimal 100 kali dalam sehari. Sehari semalam. Idi mani bassaparangi wettu kegi-kegi tadapi. Yang penting minimal 100. Tapi aja na tapikiriki anak-anakta makkeda agaro jamanna matu, ndak usah. Cukup rutinkan saja itu. Insya Allah, Allah akan menempatkan anak-anak di tempat yang baik. Iya, itu kuncinya. Jadi minimal 100 ya. Iya ko de tulle satu kali tudang, dua kali. Iya ko de tulle akkalima, masa mana 20 ko purai loro. Iya ko de tulle 20 sebelum loro, 20 sudah loro, 20 sebelum assara. Kan begitu, bisa selesai itu. Yang penting cukup 100. Sitonganna bisanya lebih 100, tapi 100. Iya ko kena ni 100, insya Allah. Amalkan itu. Orang-orang yang ingin mendapatkan juga kesuksesan itu. Karena surah itu memang dihadiahkan kepada Rasulullah. Surah Al-Insyirah. Tidak ada orang yang mengamalkan surah ini itu diturunkan derajat, selalu dijaga oleh Allah. Itu. Perbanyak membaca Al-Insyirah. Tali panguppu aga. No? Pangka tu tau malangganang ero. Iya nalena mancaji mata Alam Nasrah. Nah. Tidak masalah. Iya. Cinta terhadap surah.